Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe Agorpha para wo Nagerjola hingnaima zaga wo tini yo makhong brouh sonaima bai, brouh honaima bai, tre je maimo manoi honaima makhong Nagerjola wo khailai ye thanng mi. Bo khe chung san thanng khe Bolero pickup bai bus khailai ye thanng mi. Bo makhong tini yo bari khe dera lai ye, kobonglai ha, himba brouh le mungha pho no ong ya khou. Are pho tini yo Karbook ni makhong brouh sonaima no khai ye hoihphai mi, buju kroi khe ongpai ye thanng ha, nai di boro zaga lori mai ya khe, akhe makhong gari sonaima ni, mal, manoi honaima ni pho no buju kroi khe onglai ye thanng ha. Nai di nang raisa jiti paitha jora nai di, nai di, tini Agorpha Nagerjola wo khailaimo. Songrongma puja tini yo Bru joto suh tongnai rao ni betha khe history sal.